My people, I greet all of una wey dey watch me like this. Respect to all the fans of Prince TV. Today na Sunday wey be like say rain dey fall. As una dey see now so, you see, na rain na be this one wey dey fall now so. Aha, for my side, rain dey fall. I don't know whether your side rain dey fall. Let us know for comment section. We'll see. My city now so, rain dey fall. So that is it. Before I go on, Tap Tap Send, una know am already. App wey dey take dey send money go Nigeria direct. Using my promo code Prince TV with capital letter, you get extra 5 euro join money wey you dey send. Now, without wasting una time, I wan talk about work aspect for Italy here. Mo analyze some kind thing. Make una dey keep una comment for comment section. This one go make the video dey interactive. At least we dey exchange experience together. You know say we all dey different cities, but na this social media now we for dey relate our things, find solution, give updates. So everybody is allowed to keep comments, anything wey you suggest in any video. Now, people wey be like say we dey for Italian side, we dey work. You understand me? E get one thing wey I wan try to, like, state like this, because na something be like say I dey see dey happen to some people. Now, for place wey be like say you dey work, place where you dey work, you get active contracts. E get one thing wey I always dey let people dey know say, no be by say you wan show yourself, like, you know, you wan show them say na you work pass, all those kind of stuff. That one no go make them feel say yes, na you be the best. Because I dey do this video in the respect of one of our brother, be like say e dey pass through this kind of thing for im place of work now. So e come dey let me dey know say our own person wey e bring come for work, person wey be like say na im e bring come for work o, dem dey close 4:30, but this guy go still wait up till 5 o'clock. And that 30 minutes wey dey work so, no be say dem dey pay them. Everybody go close 4:30, e go still dey that place. Dem go go out, go do pausa, which is 10 minutes break, maybe around 10 or whatever. This guy no go go. E go dey show the capo make dem see say na him be the best. Ah, say this guy dey do this thing continuously, continuously. E dey let am dey know say, ah, this place no be so e take dey function o. You need to dey do how everybody take dey do. This guy no dey hear. Every time he try to dey do over sabi, make dem say na him better pass the other one. And na them two be the only Nigerians wey dey inside this particular place of work, according to the guy. So, wetin me wan try to emphasize on this issue, people wey dey behave like that, that one no go make them give you recommendation. Because the moment wey you go even stop that thing wey you dey do, the company or the boss, the oga, e go use am against you. Dem go know say you be pretender, say you just dey pretend, you dey fai finta. So my problem with our people na be this one, say if you help them, dem go like pour spit for your face. Na make una go see some people like this, where dem dey work, dem need people to come work. Most of our Nigerians wey dey outside there, wey dey work for big big company, most of their boss dey tell them say, "Ah, bring person like you, bring all those kind things." But fear no dey let people dey bring people again because of wetin others dey show. Person wey you go bring come for work, if care is not taken, e go pursue you for the work. This thing wey I dey talk, e dey happen to many people. If una dey watch Senegals, dey watch Gambians, dem dey cooperate together. Once dem see their brother, dem feel say yes, na their blood brother, even when e be say na just only country name dem dey bear. But our own case no be like that. If you bring Nigerian person enter inside work, at the end of the day, e go dey find how e wan take betray you. So this one na wetin one of our person dey pass through like this. And this same thing na wetin me don experience in the year 2019. Wey be say person wey I bring come for work, my guy, this guy wey use my eye take see pepper. If not because of say I don already get tempo indeterminato. You know, we go close for work, e go say make e wait first, we go go for break, e no go go. E just be like say maybe e don become useless person, e no get wetin e wan go do for im own self again, dey give all im time. So our capo come reason, be like say this one na better pass, all those kind thing. So I dey do this video in the respect of those people wey be like say una get this kind of character. E no make any sense. If person bring you come for work, follow how everybody take dey do, how Italians take dey do, how foreigners wey dey there take dey do. No come feel say maybe na you dey useless. That is, you no get any other thing to do with your time because dem dey pay you one two, one three. People like that, dem dey make person dey lose work. So my advice for people, this one, most of una fit say yes, e no make sense or anything, but na the experience wey people don already get. You wey never get tempo indeterminato, you know say your contract still get expiring date. Guy, if you dey take person enter your place of work, you need to dey careful because may not be like say ohoma egbui, for our language, ohoma nya ogbegbu. That is, your goodness go kill you. May God not allow our goodness take kill us. So you wey dey outside there, you dey experience all this kind of thing, find on how to make sure say at least you escape your way. Before you take person go place of work, know the kind person wey e be. Because some people, if you never help them, they go dey do holy holy, they go dey do loyal, they go be like say maybe, you know, they be good person. But the moment wey they enter that place, guy, they go use your eye take see pepper. They go use your eye take see pepper. So our people wey dey behave like that, e no make any sense. If person put you for work, do as every other person dey do. If time reach for you to go break, go break. If time reach for you to close, close. Oyibo no know say you work extra hour wey be like say they no go pay you. Say that one na go make am feel say you dey good. You wan try to dey give bad name to the person wey bring you come. This one na the problem. Wey be say most people wey be like say they dey just dey come now so, or those one be like say they no find work, to put them for inside work go dey hard because of the way wey people take dey behave. So if you dey outside there, you know say you be that kind person, try to change. E no make sense. At least person wey help you, e no be mugu. For my language, see, ofe weheka rachan. Ya tana ofe weheka wene rachan. So you wey dey there, make una no dey do all those things. Make una no dey do all those things. E no make sense. If person put you for work, respect the times of the work. You know, e no tell you make you come dey pay am money. E no tell you make you come dey give am personal respect. But respect the place of work, the rules and regulation wey dey there. No come dey do say na you be zombie. Say you no get wetin you wan do with your time. You wan dey pay sacrifice. You wan dey do say na you good pass. Over sabi. E no make sense. So na so e be. Respect to all the fans of Prince TV. This one na just update wey I say make I keep for here. Anything wey you think about this issue, keep am for our comment section. If this kind thing don happen to you, let us know. Because I know say many of una dey wey be like say una don put people for work. At the end of the day, dem dey use una eye take see pepper. Your good wey you be do o, e come be like say now e don turn to bad. Na im make e dey difficult for you to see Nigerian person to carry im own fellow Nigerian put for work. They prefer to carry Senegal or Gambians. So na so e be. Keep am for comment section if wetin I dey talk na true.